lefatshe selana popota Akhanda ya lefatshe lena kaofela le boang ke potile lefatshe kaofela ke ntse ke batla bohloko ba lefatshe le ingwatswe ke tshwile ke na ke wetsa mashakala bana ka re boagenteng ha ke a kena fela ba ka tokong ke la ka opela diatlamaditeng ha ke a ke matsa ba ka tokong ebile ke la ka wetsa molela setšhatše ka ge ke fetile ba ka tokong namane ya tshata ya ka tokong le tene tlhokomele le wetsa bashanyana bana ha ke ne ke itse kgamo ke ba dinela ge ke ntho tsa modimo gone le boang ke monasari ke tsamaya gagenye a ba bona ngwane motona ha ke theile mookori bashanyana ba bua nthola le nthola ke tee apere dirikala senamane ya tshata ya ka tokong digitse di ntshwanela ke lesolela moya ngwane motona ke ne ke wetsa ntatadina ke mothwela wa diba ditlhaba ngwanelo weso le ka letsebanamane ya tshata ya ka tokong ha o bona dina ke o shabile ya tshata ya ka tokong moshamano di le petsotse ka goballa mokana sefako ka goballa shit ona mashanyana ba ka letshotla ke gaetse ke gatlhetse sefuba sena kwana e ka re ke ene phagaiting ha ke ne ke laola sesole lone ke manganeng a tseba mashakana ting ha ke laola sesole ke le botswanang kwana ke shebisitse bashanyana godimo ke ntse ke bua le bona ngwane motona le boang saluti tsaka di amakatsa ebile ke la ka utlwa molaetsa o nyoloang ha mogana e mogolo ba le leboang ha kwa khutlele phagaiting moshanyana tsoe gobane o fika ga enka moshanyana jalo ka seemo le tshwantla ke tla etsa motlholo nagenye ke tla ke batlhawa ke ga se ngwana ke na le ofisi wa ka tokong ga le fitsa ka ga mobu wa difate le tšhalete ga ke batle motlhola goba ke lakane le bana ba masea ba tla ba etsa pontsho wa sefapano ga ba kena ke a itinya go se bonyela ba tsebe leboang ba fetile o ya tshata ya ka tokong ga ke wa leboang itsa ba fitla ba wetsa monana se bonyela gage leboang o tswile ka go ikatietsa ka gobane ke tsamaya ka ne ke le isia banana ba ka legile ntho e ka leng ya molaleng sheba matsogong o bone ke ngwala kwalete ntho tsa makgwe ona ntho kena e tlhokofatse nyamatsana banna sheba ka leitlho la moya o bone ka re ke po e kwalletswe ka sakeng e tonne matlho banna ba eme odimane saka ba entse mogwengwe ba etsa jwang ngwane motona ba ba beise dikgomo bona e sata ya ka tokong e sata dipetetelo tsa ka lesakanamane e tsetla o entse jwang ngwane motona ga e ka le bua molebala gonyolwa pita sela ke makganyaneng ke tame o tsho ngwaneno kgaitsedi ya ka o kwatile o ntsonetse matlho ala letswatsa ke tla tsamaya fela wa ka tokong nyolosa o kwa lebedi bo kunthabatsaka ga ke fitlha godima legalo ga makunyapane ba nka bala ke tsamaya ka kolo ye tshatlhane ke leisi ya banana ba ka legileng ba ka swaba ka ba jwetsa kare na ke leisi ena ke banana ba thabatseka ba opa diatla ka bona ke sebapege dikhetha madikgofofo ba e potapota na ke leisi ya ba letshwatsa ke ya bofosela ga makunyapane letsatseng ka ba bontsha gore sheba mashai